wyboistą drogą na zakręcie uczuć, gęsie pióro białe, w kresie jednośladem imię moje, w kolejce podobni, w świętym półmroku, w chmurze dymu kadzideł i świec płonących, martwych moich oczu, w srebrnolicym widoku, z pełną teczką łez, nagi, wśród zapomnianych snów i pożółkłych stron, zapachem zielnika, odległych wspomnień babci mojej wdycham. Proszę o pogodę ducha i z muzą się nurzam w przyszłości kurzu i ludzkich marzeniach. Tu jest jeszcze taki jeden bardzo ciekawy wiersz zamieszczony, gdzieś tam na pewno go odnajdę po drodze, bo tego nie wspomniałem. Droga mojego życia, prawda, nie? Po 9 latach napisałem go jednym takim, jak się mówi, nalaniem jakby do naczynia jakiegoś wody, prawda, tak dalej. Tak powstał ten wiersz. Ale tego odnajdziemy go i potem będę mógł się po to podzielić nim. Zachwyciłem się właśnie sposobem, właśnie inspiracja, czy powiedzmy odwaga, którą mi dodawała, dodają, czy dodawali mi, to byli właściwie ci wielkie półki, ludzie. To oni po prostu, kiedyś pamiętam, po iluś tam już doświadczeniach literackich, wierszy napisanych i tak dalej, proszę sobie wyobrazić, mam taką antologię z 1988 roku. I kiedyś ją zacząłem czytać. Nie czytałem jako równy. Czytałem to po prostu dlatego, żeby przeczytać i proszę sobie wyobrazić, gdzieś w połowie odblokowałem się, prawda? I krzyknąłem, a przecież moje wiersze są nie gorszej jakości, nie? Czyli nie równałem się z nimi, bo nie siadałem tak jak równy z równym, wręcz przeciwnie, prawda? I rzeczywiście tak człowiek nauczył się patrzeć, że Bóg też do mnie mówi słowem, a mówił bardzo często, prawda, no, na różne sposoby. Między innymi taki przykład dam, w 1984 roku zbierałem sobie, taka moja, powiedzmy, przyjemność w tym była, prawda, maliny, leśne maliny. I zobaczyłem jeszcze 5 poziomek. Lamorek próbuje zerwać i w tym momencie osoby nie było widać, ale głos usłyszałem. Potrafisz to namalować, ale nie potrafisz tego zjeść. A ja Ciebie żywię. Proszę zobaczyć, jak wspaniale Bóg potrafi człowieka przywołać, sprowadzić go na ziemię, pokazać, że niewiele znaczysz Ty jako człowiek. I stąd na przykład zachwycony tą przestrzeniami tymi wielkimi, które Bóg stworzył, prawda? Za pomocą tego skromnego mego słowa oddaję Mu chwałę, cześć i zachwyt jednocześnie. Dzięki Ci, wielki mój Boże, z woli Twojej po nocy dzień się budzi. O brzasku malujesz płomienne zorze, ku sobie pociągasz ulotnym pięknem ludzi. Zaskoczenie. Widzę owiec stado, tłoczy się zwartą gromadą, brzaski opromienia, w czasie trawy jedzenia, w świetle znika obawa. Mój wiersz, asem dobytym z rękawa, w nadziei otulinie, rodzi wiarę na nowo, zdrowie w dobrej nowinie, z miłością darowane słowo, zapachem w noc żawionie, czym jest mój talent, wiersz odsłonie. Zadziwienie minie po zgonie. Mały człowiek wspina się na wyżyny, góry nieduże nie sięgają po chmury, za pierzyny służą im porządzę się jeżyny. Zachwycony właśnie w tamtym czasie, właśnie to jest jeden z tych wierszy z tamtego okresu. Krótkie takie lapidarium, które napisałem. Na hali w oddali owce, jak dmuchawce. Sennie, codziennie przymierzają to, co wabi. Moje oko, górskie widoki. Chmury zaczepiają szczyty gór. Nieboskłon nocą skrzy się gwiazdami. Niektóre spadają czasami. Rosą pod stopami.
Kiedyś zrobiłem taką poprawkę, korektę jednej wtedy młodej, myśmy ją nazywaliśmy, nie wiem skąd, taką łazanką. Ta łazanka da mi sporo wierszy, tam poprawki nanosiłem, znaczy propozycje składałem. I z tej poprawki właśnie zachowałem sobie ten jeden wiersz. Z tym, że zakończyłem go zgoła odmiennie, nie tak jak u niej tam zostało to zapisane. Popatrz na niebo niebieskie, przyklejone obłoki, na drzewo zwalone, porośnięte meszkiem i na słońce, które rozprasza mroki. I na lasy zielone, symbiozo opasane sznurem, ze zdrowiem grające w orła i reszkę. I na kwiaty barwą kuszące. I na góry wysokie, które są piękne, brylokiem. I na kwiaty zowiące trawkobierce, które wabią oko, aż raduje się serce. Załunkowy aromatem bukietu spogląda świątek frasobliwy. Na ludzi założonych światem Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty, człowiekowi życzliwy. Napisałem kilka właśnie takich wierszy ciekawych właśnie o tych świątkach, o przydrożnych jakichś kapliczkach. Wśród zarośli różą zakwita, w górach zagubiona, urwisko, z radością mnie wita, szepcze, za temat służę twoim zapiskom. W kaplicy świątek czuwa mały Chrystus frasobliwy, z koronek rozsnuwa chmury, wiem, ciszy nic nie zatruwa. O człowiekowi bardzo życzliwy, miłość jego hojna z natury, wrażliwość serce unosi. Pan mówi, wiara góry przenosi, dlatego służy modlitwa żarliwa, Bóg sam do nieba porywa. Życie to płonąca świeca chybotliwa, wiatr dmuchnie, w mroku się ukrywa. Inny wiersz również mówiący o świątku. W kapliczce, która do drzewa przybita, w samotności nieszczęśliwy, każde żywe stworzenie wita, miłość jego niespożyta, powiekami smutek przysłonił. O, tajemnico życia cudzie, talentem do was mówią ludzie, Bóg tęskni za nami. Pająk otuli pajęczyną, nagość jego z miłością owinął. Głowę ma opatą na dłoni, czasem deszcz kurz obmywa, wiatr gwałtowny ciszą ze strachem porywa. Wśród błyskawic i burz radosne słońce zaświeci i mróz w sierpień zamieci. Na załanie karku widzę leci, ufną przyjaźń docenił ptasią na swoim ramieniu. Sarna niespokojna listki skubała, on westchnął i usta otworzył, mową milczenia, leśnego podcienia. Kogo się bała? Że wystraszona pomknęła jak strzała, ucieczce jest jej obrona. I wiórka z czasem padnie z hałasem, orzech zostawi, lecz w smutku nie pocieszy, dokąd tak się spieszy. Czuję, jak żal go dławi. Wiesz, Jutku, słyszę, znudził mi się czas leśnej głuszy. Idę w ludziach szukać ciepła duszy. Puka, puka, puka. Człowieku, na miłość się otworzyć to sztuka. Uwierz, człowieku, życie czasem oczekiwania zagubiony, w pustce się ugania, albo muchą w pajęczej sieci się trzepie. Biedę przyjacielsko po ramieniu klepie. Kiedy nadzieję w serce zaszczepię, mój Boże, pustka w samotności oczekuje człowieka i jego kroków miłości. Tak się zdarzyło, że kiedyś dotknąłem tego zagubienia, bezdomności, służąc tym ludziom. Kilka lat to trwało. Nie ma znaczenia to. Jest reminiscencja w postaci różnych zapisków, wierszy, które napisałem na ten temat. Jest to piękna posługa. Oblicze moje, mówi Jezus, w człowieku znajdziecie.
Ukryty jestem w siostrze i bracie, wśród zagubionych na świecie. Nie mów o ubóstwie jako o czasu stracie. Tułam się na dworcach bezdomny. Przygarnęła mnie tłumna ulica. Pies zadbany wielu bardziej zachwyca. Ja dźwigam ciężar samotności ogromny. Nieraz z bólu wołam, krzyczę, lecz na ludziach nie robi to żadnego wrażenia. Ślepi, głusi, jestem dla nich niczym. Ludzie, czy wasze serca są z kamienia? Kiedyś miałem dom, rodzinę, dzieci. Na dno spadłem sponiewierany i dziś inaczej dla mnie słońce świeci. Każdego dnia na obojętność skazany. Kiszki często marsze grają. Widzę, jak jedni przede mną uciekają. Inni resztki jedzenia w śmietniku mieszają. Człowieka na ziemi łatwo poznacie. Bogaczowi służy skąpstwo mamona. Światło łaski w miłości pryzmacie. Radość prawdziwa. Wolności zamiana. Kiedyś brałem udział w konkursie literackim i oczywiście zadanie było, aby zrobić jakiś wzór, naśladować Norwida w jakimś jego wierszu. Wybrałem Kruszynę chleba za Norwidem, pod takim tytułem. Tęskno mi do takiego kraju, gdzie się ma poszanowanie dla dekalogu, historii i obyczajów. Tęskno mi, panie. Do takiego kraju ciągnie mnie, gdzie Sejm i Senat ludowi służą. Miłosierdzia usłysz wołanie. Tęskno mi, panie. Ukryj mnie w serca ranie. Na chwałę twoją pełnić powołanie. W jedności wraz z ludem trwanie. Tęskno mi, panie. W serca glebie ziarno słowa się zakorzeni. Ewangelią czynu do życia zachęceni. Moje pragnienia ślę wiersze zdaniem. Tęskno mi, panie. Z wiarą, nadzieją i miłością. Wierne przy tobie trwanie. Skrępowany z woli twojej ograniczonością. Wysłuchaj mnie, panie. Tęskno mi owdzie, piszę przytomnie. Za owoce zakazane wstydzę się ogromnie. I tak być musi, kiedy serce ustanie. Wspomnij o mnie, panie. Czasami staram się w tych moich krótkich rozważaniach, zamyśleniach, wierszach, jak to by to nie zwać, ewangeliczne jakieś znaleźć treści. Masz wybór. Cieszy wielu srebrników zapłata. Chętnych zawsze mieć będzie do końca świata. Złego będąc narzędziem, nie jeden wiatrem sumienia targany, źle się czasem czuje, jak Judasz przegrany. Od miecza ginie ten, co nim wojuje. Przyznam się, był to taki okres, kiedy był to czas pokonkursowy praktycznie. Wiersze były nagradzane również, niektóre wydrukowane również w niewielkiej antologii. To był konkurs poświęcony Maksymilianowi Kolbe. I pamiętam, siedzieliśmy, podobnie jak w tej chwili, ja się tylko trochę więcej nas było, ten, który siedzi tutaj też, Leon był w tym czasie. Coś tam mówiono, a ja siedziałem i pisałem. Ludzie na mnie patrzyli z tłumu i tu jest właśnie ten fragment wiersza. Prawdę tę od wieków znamy. Zachętą do dobrego obrażamy. Czytam nie jednej twarzy. Bądź dobry jak chleb, parzy. Ach, życie, mam na uwadze kariera. Często po trupach cele osiągamy. Droga grzechu bardzo kręta. Zagubiony ten, co ją obiera.
Wolność kłamliwa człowieka pęta, przez grzech w mroku się ukrywa. Ku pocieszeniu ludzkich serc piszę o Bogu miłości. Dzień darowany jest zaproszeniem mnie do świętości. Uwierz, człowieku, nie będziesz żałował, kiedy w ciszy serca słowa życia będziesz smakował. Ufał Bogu i prosił, aby ci wiecznie śmierci cię zachował. Kładzie się cieniem, ozdobna kwiaty, cisza. To biedny, bogaty, pod ciężarą kamieniem i znić miłości zapłonie. Jezu, ufam Tobie, grzech w Twoje oddaję dłonie. Wiem, bywa przyczyną utrapienia. Bóg mówi wyrzutem sumienia, w uszach niewiary wata. On sam w roli kata. Nie wierz w ułudy cuda. Zauważ, że mania wielkości ran duszy nie leczy, jak i wuda, życie podobne do ogryzionej kości. W dziupli ukryta sowa ciszę dopuszcza do słowa. Z człowiekiem myśli złote bawią się wchowanego jak mysz z kotem. Wiedz, że życie to nie kostka Lego, ani puzzle czy układanka. Wyciągnij morał z tego, życie mnie rządzi, młody zachcianka. Moda to chwast, by nogi świata. Chamstwo nigdy nie przeprasza. Do prawdy zawsze pretensje zgłasza. Bogacz dumny jak paw, jak basza. Na twarzy widzę niewinność Piłata, grzechu aprobata. Pisze się imię Barabasza, który złem zakwasza. Płonne nadzieje o zachodzie, ostatnie promienie słońca gasną. Człowiekowi trudno wcisnąć nitkę w dziurkę ciasną. Igła rzekła, z Ewangelii wynika jasno do końca świata. Nie dam modlić się w dobrej wierze. Wielbłąd może mnie wybierze? To jest taka wspomnienie z Krynicy Powiatu. Jest ta przepiękna, drewniana pijania wód, zwana u Jana. I z tego właśnie wątku, dotykam tego wątku właśnie tam. Ludzie w różnym wieku, nawet matka, potem córka, na twarzy dostają wypieków, trzymając janowego kurka. Szukam może jakieś krótsze, inne może wiedzieć. Tak mi się wydaje, że w życiu codzienności po owocach czynu poznaję, jakie rządzi prawo miłości. Za oknem witryny godnego żebraka nie trzymają w euforii, mówią pełne żalu miny. Pustka gra we flakach. Głosi się wiele teorii. Ile w tym glorii? Czy ten, co bluźni, po śmierci pracować będzie u złego w kuźni? Czy pustka zagubienia jest w próżni? Czy tylko wojna ukaże, jacy jesteśmy różni? Spotkałem właśnie bardzo wiele ciekawych takich starych zabudowań. Mieszkałem w kilku takich domach, powiedzmy tak dalej, drewnianych. Zawsze robi na mnie pozytywne wrażenie.
I ta współczesność, którą akurat też dołączyłem do tego tematu. Nie każdy dziś się przyznaje, że ziemi połacie, u gorów liszaje, zarosłe to, że obraz złowrogi. Ludzie oczekują serca zapomogi. Nieopodal przysypnęła chałupka, płot dziurawy, cały w malinach, malwy, przytulony do osiłka orzecha. W mrocznym oknie babcia się uśmiecha. W sadzie biega żywo kura czubatka, obecnością swoją dziur nie zatka. Na dachu strzechy kot wyciągnięty leniwie i koza w chwastach chowa się wstydliwie. Z mroku wspomnień dobywam ubogie domostwa, bogacze zagrody. W oczy moje patrzą, nabrawszy w usta wody, w albumach i wskazanie się ukrywam. Dziś wzniesione dzielnice z wielkie płyty, w nich człowiek często obcy sobie ukryty, żywot wiedzie na obowiązku łańcuchu. Nowinki chłonie wraz z wrzaskiem w uchu, krwawa jatka i straszne horrory dla wyobraźni tworzą zarosy u góry. Miłość dla wielu to wygodne gniazdko, samochód, komórka, szczęścia na miastko. Często jak pies, duch niewiary, kaleka, uwiązany na łańcuchu, zły naprawdę szczeka, uwagę na siebie zwraca, kiedy się wścieka, wiersz z długopisu wycieka. Brytan śpi, pilując łańcucha, budy, podwórka, snów, nie budź go, szczekać będzie znów. Kąpię się o zachodzie słońca, zachodzie, ostatni promień w wodzie. Nie wszyscy spać idą w zgodzie. Strach pozostał sam w ogrodzie. Ład i porządek panuje w ulach. Mrok chłodu do lampy zapalonej się przytula. Bardzo ciekawe dwa wiersze. Jeden pisany był w latach już 90, przed rokiem 90, na dworcu w Krakowie, tym starym dworcu przed remontem. Drugi to jest taki bardzo ciekawy, pamiętam jednego z takich zakonnych ludzi, księży, był przygotowany już do wyjścia do ołtarza. To jest ten drugi wiersz. I widząc, że się przegląda właśnie bocianom, który tam siedział w gnieździe, taki przygotowujący się już do odlotu, ona była młoda i tutaj już urosła, prawda, tak dalej, prawie jak dorosły, pytam się, ojciec, czy ty wiesz, dlaczego te bociany